Иртнӗ эрнере Чӑваш Енре 8000 ытла ҫын шӑнса чирленипе тухтӑртан пулӑшу ыйтнӑ. Чирлекенсен йышӗ чакать. Апла пулин те хӑш-пӗр шкулта класӗпех килте лараҫҫӗ. Чиртен мӗнле асӑрханмалла? Тата ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май вирус чакасса шанма пулать-и? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал хӗл вылянчӑк ҫанталӑк тӑнӑран грипп, ерекен вируслӑ чир республикӑра сарӑлса пырать. Шӑнса пӑсӑлнипе ҫыхӑннӑ вируслӑ инфекци чирӗсем ытларах кӑрлач тата нарӑс уйӑхӗсенче сарӑлаҫҫӗ. Ку ҫулленхи пулӑм. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем ҫине-ҫинех асӑрханмалли мелсене аса илтереҫҫӗ. Грипп е вирус чирӗсемпе чирлес мар тесессӗн вакцинаци тума тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пекех тата пурне те пурте пӗлекен меслетсем ӗнтӗ вӗсем. Алӑсене частарах ҫумалла. Ҫавӑн пекех ҫын нумай ҫӳрекен ҫӗрте сахал пулма тӑрӑшмалла. Е чир лекнӗ пулсассӑн вара 2-3 кун килте пулма тӑрӑшмалла. Врач панӑ канашлусемпе усӑ курса сипленме тӑрӑшмалла. Ытти ҫынсене чир сарас мар тесе. Паллах, ҫынна чир ҫакланни тӳрех сисӗнет, анчах та чылай чухне аптракансем сывлӑха упрамасӑр иртсе каять-ха тесе ӗҫе васкаҫҫӗ е сиплеве тимлӗх уйӑрмаҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Чире вӑхӑтра сиплеменни вара ӑна шала кайма май парать. Ӑшӑ ҫанталӑкра вирус чирӗсем питӗ вӑйлӑ ӗрчеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вирус чирӗсем вӗсем хӑшӗсем осложнени пама пултараҫҫӗ. Ҫав осложненисенчен самый усалли вӑл ӳпке шыҫни. Ҫавӑнпа та пирӗн отделенинче кӑҫал ӳпке шыҫҫипе чирлекен ҫынсем нумайрах выртаҫҫӗ. Ӑшӑ ҫанталӑк тӑнӑран вируссем тата та ытларах сарӑлаҫҫӗ. Ҫынсем вара ҫӳхерех тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ, шапкӑсемпе тутӑрсене хывма васкаҫҫӗ. Халь чирленӗ хыҫҫӑн халь ҫынсене каласшӑн, шапкӑсӑр ҫанталӑк ӑшӑ тесе чупса ан ҫӳреччӗр ытлах. Температура хӑпарма пуҫлансассӑнах килте лармалла, чупса ҫӳремелле мар ӗҫлепӗр тесе больницӑна е звонить тумалла, ыйтмалла, е скорый чӗнмелле. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Павел Ритков.